konsern en size ki resaman nou'n vwar in ganny koz lo la bokou lo rezo sosyal e osi menm lo televizyon e radyo, se labi, labi fizik, labi emosyonnel, labi verbal, tou sa la i bann diferan form labi ki ozordi nou pou adrese dan nou topik konversasyon. E ki mannyer nou pou cope avek, ki mannyer ou, si ou en viktim, en dimoun ki pe ganny afekte par sa bann sitiasyon, ki mannyer ou kapab fer pour cope avek e ki ou devret fer pour sorti dan sa sitiasyon e ki bann landrwa kot ou pou ale pour annan led osi. Nou pa zis sorti dan bann sitiasyon, me kot ou pou ale pour ganny led, me pa zis led fizikal, me led emosyonnel, mantal. Tou sa la i bann size ki nou pou aborde ozordi. E zisteman, mon krwar pli bon landrwa pour ale, Minister Lafanmir, zot in donn nou en reprezantan pour ozordi bomaten. Beryl, bonzour, konman sa va, Beryl? Non, byen, mersi, Sylvie, ou menm? Beryl, ou en counsellor, yes? Wi. Kot departman, Division of Quality of Life Division. Quality of Life Division, wi. Under the Ministry of Youth, Sport and Family. All right, so vwala, ozordi bomaten kot nou ranport Beryl, nou pou adres sa size. E si ou annan okenn kestyon, parey nou dir, anvoy ou bann kestyon pour nou demann Beryl. Now, Beryl, premye keksoz mon kontan demann tou mon bann envite ki vini. Are you a tea or a coffee person? Oh, Sylvie, I'm a coffee person. Coffee person, eh? I have to have my coffee. Black, sugar, milk? White, with milk. Wi. And one sugar. With milk and sugar? Yes. All right, okay, nou kapab mars ansanm, savedir, Beryl, eh? All right. En topik ase pertinan, mon pou dir, dan Sesel, i en realite, i egziste isi Sesel, Beryl. Wi. Labi, wi. Petet premye keksoz nou kapab demande, kisisa labi, premyerman? Kisisa labi? Labi i en relationship between a couple, between de dimoun, okay? I kapab en marriage relationship, oubyen dan en living relationship, a girlfriend and boyfriend, zot pe date ansanm. Wi. So, i konmans avek emotional abuse. Wi. I involve emotional abuse, physical abuse, and also verbal abuse and sexual abuse. Okay. So, abuse relationship i form under all these categories. Pa zisteman, tou kou ler nou mazin abuse relationship, nou mazin bat en dimoun. Wi. I pa koumsa. It starts with emotional abuse in the beginning. E la nou dir emotional abuse, petet nou ava, parey ou'n kas li an kategori. Wi. Annou konmans step by step, emotional abuse. Petet pour bann ki pe ekoute, ki pe dir, be, hold on a minute, I can relate to that. Wi, si ou kapab relye avek li, a vwala kot Beryl pou eksplik ou. Annou konmans lo emotional abuse. Wi. Bann keksoz ki nou kapab konmans desifre, nou vwar, e osi how to pick on it, pour pick li up, pour dir, be sa en labi emosyonnel, en pti pe lo la? Wi. Emotional abuse comes down to, for comparison, for an example, ler ou pe date en dimoun. Okay. You start dating someone, ou war bann red flags in the middle of it. Okay. For an example, ou pou war pour dir ki sa dimoun i pou tou kou pou telefonn ou, i pou text ou, i pou dir ou ki pou mete, ki pa pou mete. Mentally, i pou disturb your conscience. All right? I pou also play on your role, i pou manipulate ou in such ways ki i pou dir ou ki pou fer, ki pa pou fer. Apre tou sa la, i pou zwe avek ou emotion mentally. Wi. Tou sa la i affect ou mentally. That's how it starts with emotional abuse. So, en pti pe ler nou dir emotional abuse, dek ou pe vwar sa bann keksoz, petet ou konman sa counsellor, ki bann, nou break li down ankor, ki bann tips ki petet ou devret, ou ti kapab donn nou pour nou kapab, nou'n vwar li, nou'n eksperyans li, how to do away with it, parey nou dir. Swa nou, konman nou handle, cope avek. All right. First of all, the society ki nou pe live in today, we don't look at emotional abuse as a part of an abuse. Okay? Si nou pa recognize pour dir ki it's part of an abuse, nou gonna live with that relationship for years and years to come, which then it will develop to physical abuse. All right? So then, ki mannyer ou kapab move on towards that? Seek help. Tou kou mon dir ek tou dimoun ki mon zwenn, tou mon bann kliyan ki the first step is to actually go forward and seek professional help. Okay. At a counselor, a therapist, talk about the issue. Koumsa, we can help you out of it. E i enportan pour koze sa, en. Mon konnen kantite dimoun parfwa ler nou dan en sitiasyon koumsa, nou santi ki nou devret, i pa nou devret, me to a certain extent, nou antre dan nou lakok, parey nou dir, en. Nou santi nou en kanmi pour abord sa size, per pour abord sa size, akoz nou panse ki bokou dimoun pou ziz nou dan bann sitiasyon koumsa. Definitivman, definitivman ki nou very scared pour approach this matter. Akoz si nou zwenn en dimoun ki nou kontan, apre nou, for an example, nou fer li meet nou paran, nou fer li meet nou friends. It's embarrassing pour nou turn around pour dir ek nou paran oubyen nou friends pour dir ki i pe abuse mwan. So it's very important, e mon stress bokou lo sa size ki communication, talking about your problem, i very, very important. And silvouple, pa bezwen afraid to ask questions. Tou kou mon dir sa. Pa bezwen per pour demann kestyon. Pa bezwen per pour fer ou resers. It's a topic ki, it's all around the world. Many women, men, children, youths, zot face. E sa keksoz ki isi Sesel nou vwar bokou kot bann mesye i santi ki, a, be sa pa egziste, pa bann sitiasyon ki nou, nou zonm, nou for, nou emosyonelman, fizikman, pli for ki bann madanm. Sa bann keksoz pa relye avek nou. Eski i en tandans ki ankor egziste menm isi Sesel, ouswa i pe do away with it, parey nou dir? Definitivman i ankor pe egziste, be Sylvie, also, nou annan bann msye tou ki go through abusive relationship, pa zis madanm. So, nou war en ta case ki msye also i come forward, ki nou identify pour dir ki yes, zot pe reste dan abusive relationship, ki zot bann madanm oubyen zot girlfriend pe abuse zot. Beryl, nou antre en pti pe lo, nou sorti dan emosyonnel, nou antre dan fizik prezan la, en. Mon pa konnen si i vin emosyonnel, fizik, ou sinon i annan en in between. Wi, i vin emotional, apre i pou vin physical. Ok. What about verbal? Verbal as well. Verbal falls under emotional as well, eh? So, ou kapab al emotional, verbal, mental, physical. Ok? Wi. So, si ou le, nou kapab koz lo verbal. Annou koz en pti pe lo verbal. Petet i annan dimoun i a dir, be, a, be, dimoun, mon boyfriend i abitye koz ek mwan, mon partner i abitye koz ek mwan, ou vilenn, ou isi, ou laba. Bann parol ki denigre en imen, ou sinon bann madanm osi, en, annan de ler nou abiz nou partner verbally, avek bann mo. How bad is it? Petet i annan dimoun, apre sa, zis parol sa, delo lo fey sonz. Verbal abuse, how bad is it? Verbal abuse is very bad. Any part of abuse is bad. Mon pa pou dir ou pou dir ki abuse is good. Any part of abuse, whether it is physical, verbal, mental, tousala i bad. Verbal abuse i en dimoun ki pou, ou konnen, ou dan en relasyon ek sa dimoun, prezan sa dimoun pou turn around. For an example, zot pe get TV ansanm, and all of a sudden, for an example, sa fiy i war en lot fiy lo TV, pou dir, be sa fiy i zoli, prezan li son partner pou turn around, pou dir, yeah, i pli zoli ki ou. So then it comes into an argument la, pou dir ki, be, akoz mon vilenn, kwa, akoz ou check mwan, akoz ou'n kontan mwan. Ou konpran? All these little things. Ou partner i kapab dir ou vilenn, oubyen i kapab dir ou, ou konnen, sanz en pti pe pli byen, ou stupid. Ou stupid, oubyen, but all these things. Ler sa, mon pa apel li the victim. The victim is a person who's getting the abuse. Okay. On the receiving end, the receiving end, wi. So the victim, nou annan the victim, nou annan the abuser. Wi. Okay. So the victim li, i pou asiz la, i pou hit home. That means, i pou recollect back on the past. Kekfwa sa dimoun li, in have a bad childhood growing up. Mon ti pe al demann ou sa menm. Wi. In have a very bad childhood growing up. So which means, ler dimoun pou dir li i vilenn, ler sa relasyon ki ladan sa garson oubyen sa fiy pou dir li i vilenn, then what happens? It goes back in time. But the fact is ki ler mon ti lekol, mon ti ganny bully mwan osi. Mon ti ganny dir mon vilenn, oubyen mon gro, oubyen mon nennet tro bel, oubyen, ou konnen, bann pti pti keksoz koumsa. Prezan ler ou'n tonm amoure ek en dimoun, ou pa pe ekspekte sa. Ou konpran? So all that comes down to verbal abuse. Verbal abuse is something ki really, really bad. And honestly speaking, ou pou war tousala in the beginning of a relationship. And those are the red flags ki you have to watch out for. I annan dimoun i dir, OK, nou vwar the red flags, but de ki nou antre dan en relasyon, there comes a point ki difisil pour nou sorti dan sa relasyon. I annan dimoun ki for, ki kapab sorti, me i annan dimoun i pran bokou, bokou lannen pour zot kapab retir zot lekor dan sa bann labi, sa bann sitiasyon. Me apre tou, osi, menm apre ki zot in sorti dan sa relasyon, si, dezole pour dir, i annan zanfan ki involve, nou kontinyelman war kot sa dimoun pe kontinyelman verbally abuse sa viktim. Ki arive dan sa bann ka koumsa? Definitely, nou pou war sa bann sitiasyon ki ler sa dimoun in sorti dan sa relasyon, prezan, the abuse is still there. Wi. So my advice is, again, mon pou go back down to seek help. Seek help mentally. Self-care is very important. Yes. All right? So, this where comes ou overtake your power, wi, which is something ki nou pou discuss. Ler ou'n sorti dan sa relasyon, you overtake your sense of power. What does that mean? That means, ler ou'n sorti dan sa relasyon, start by loving yourself again. All these years, ou'n tann en dimoun pe dir ou vilenn, ou gro, ou pa nanryen, ou pa fer isi, ou kapab fer tou keksoz kot lakaz ou. Me selman still ler i vini la, i pa apresye nothing. Okay? Even when it comes to intimacy, i pa apresye. I pa apresye nanryen. Eski nou kapab desifre li konman zanmen sa partner i satisfe? Definitely. Ou karyer, ou lavi seksyel, ou lavi emosyonnel, ou fizikman, tou laspe ou dan ou lavi, at one point or another, i ariv en pwen kot ou santi ou partner pa satisfe. La, in itself, parey mon krwar Beryl pou agree, it's a red flag. Yes. Si ou war tou sa ki ou pe fer, ou partner zanmen i satisfe, medam e mesye, i en red flag la, en. E paviyon rouz parey nou dir, nou lev li anler, e i annan landrwa kot ou kapab rod led, i annan dimoun ki ou kapab koz avek, e se sa ki nou pe fer ozordi kot Beryl pe vini, kot Minister Lafanmir, Division Quality of Life, ou kapab donn zot en pti call, si ou anvi not sa nimero, 4 39 79 79, e ou demann nou pour pas ou dan seksyon kot i annan en counsellor ki kapab koze. Nou kontinyen, Beryl, lo kote self-love, wi? Yes, yes. Ou bezwen restart to love yourself again. Wi. All right. And how does that happen? Through mindfulness. It starts with getting help from a professional, a counsellor, a therapist. Apre join, my advice is to join a gym. Wi. Okay? Joining a gym oubyen exercise, going for walks, reconnect ek ou lekor ankor. Wi. Relove ou lekor again. All right? Relove yourself. Love yourself. E sa i en prosedir difisil sa, en? Very difficult. Apre, sirtou si en dimoun in eksperyans sa for so many years. Yes. How do one disconnect pour retir ou lekor? Nou bezwen koz mantalman. Mentally, you've been encaged dan lekor en viktim. E pour sorti dan sa kaso, parey nou dir, yes, pour rantre dan lemonn, to be free again. I annan dimoun pa kapab cope avek sa, Beryl. No, it takes time. And to be honest with you, I'm a testimony itself. Okay, ki it does take time. I pran letan pour ou kapab sorti mentally, pour kapab refocus again. So, my advice is give yourself time. Wi. Okay, Rome was not built in one day, parey zot dir an Angle. Definitivman, wi. So, donn ou lekor some time. Every day is a process. But the main thing is, be proud of yourself. Ki you're able to get out of that relationship. Yeah. Ki ou'n kapab try to get out of that relationship. Recollect yourself, ki ou kapab redo things again. For an example, ou kapab fer hobbies ki ou ti kontan fer avan. Wi. Okay? Go shopping without en dimoun pour dir, "Oh, be ki ler ou pe vini, ki ler ou pe monte," anvoy ou tou bann text three, four times a day. Ou konpran? All these little things ki ou ti enjoy doing before, you can do it again. Zisteman, nou bann kestyon ki pe antre, ki mon krwar i relevan, i annan dimoun i dir ki, i annan bokou dimoun i kapab zize pour dir, "Ah, be ou pe ganny abize, be zis sorti dan sa relasyon." Sylvie pe ganny abize, i annan bokou dimoun ki pou dir, "Be zis sorti dan sa relasyon." How difficult is it pour en viktim sorti dan en relasyon kot i pe ganny abize? Honestly speaking, i fasil pour en dimoun dir, "Zis sorti dan sa relasyon." Okay? Zot, zot pa dan sa relasyon pour zot santi ki douler sa dimoun pe pas ladan. It is very difficult pour sorti dan sa relasyon, especially si there's children involved. Wi. Akoz ler i annan zanfan involved, natirelman nou pou get nou zanfan, nou pou dir, "A non, mon zanfan pe grandi san en papa, san en manman, mon bezwen reste la, financially, mon pa pou kapab cope mon tousel," all that. So it's difficult. So again, you can do it. Zis fodre ki you set your mind to it. Planifikasyon i vin avek, Beryl? Yes, you need to plan. You need to plan ahead. You need to plan ahead. Ki si ou'n fer ou desizyon, honestly speaking, si ou mind in met lo ki mon pe ale, wi, ou pou fer li. Be determined. E bann ki ale e retournen, apre i ale, i retournen. Ki en senaryo sa? I arive sa ki bann i ale, zot retournen, wi, maybe about four or five times zot pou retourn ankor. Wi. Because why? Akoz kekfwa sa zonm oubyen sa madanm i vini, i act very charming towards the situation. Wi. I sorry, pa pou fer ankor. Me selman apre 2, 3 semenn, i ariv ankor. Wi. But ler i ariv ankor, i ariv twice as hard as it should be. And this is the danger zone. All right? The danger zone ki kapab lead to physical abuse. Physical abuse, i antre, nou antre dan sa seksyon kot nou'n pas emosyonnel, nou'n pas verbal, nou konmans antre dan fizikal. The first hit, Beryl? It does not start with a hit. It starts with a strangle. Ok. Ok? I pou premye konmansman, i pou konmans avek en trangle. I pou trangle ou, prezan ou pa konnen ki ou pou fer. Akoz en zonm oubyen en madanm i trangle en dimoun? Rezon se akoz i pa le kit mark lo ou. Ok. Ok? E si i kit en mark lo ou, it's easier to identify kot ou travay, kot ou parents, wherever you're going. But si i pou tap ou, it doesn't come as bad. Ou konnen, it comes up as bad. Me selman i pou start with a strangle, oubyen pouse. Ok? A push, a shove. This is all part of physical abuse, all right? And then, i konmans avek en kalot. And then apre en kalot, i vin en punch. And then what happens next? After a punch, i a vin en koudpye dan vant. And you can end up in hospital as well. E i annan bokou fwa kot nou vwar, parey nou, i annan bann text ki antre, bann dimoun ki in denial. Yes. Denial is an issue. Yes, a lot of times. And it's a process as well. Nou pa zis apel li en issue, mon prezimen nou kapab apel li en process as well, hein. Denial, mon koz manti, petet ou al lopital, dokter i demann ou, Sylvie, eski ou ganny abize? Non, mon'n tonbe, mon'n defending the perpetrator. Yes. I en keksoz ki bann viktim i fer, petet si ou kapab dir nou akoz bokou bann viktim i kontan fer sa. Zot fer sa akoz fear. Ok? Fear for the fact ki zot pa konnen kot zot pou ale. All right? Ler sa abuser i fer tou sa la ek sa viktim la, in met a sense of fear andan li, this starts verbally. Wi. I pou dir li, it starts in the beginning in a verbal abuse case, ki i pou dir li, i pou dir ki, ou napa personn, ou pa pou al kot personn, ou pou reste la menm, ou annan zanfan ek mwan, ou pa kapab tir mon bann zanfan ek mwan. So, it's in denial. Prezan, all that, i manipulate ou so bad ki it's registered in your mind. And then when it comes to physically abusing you, zot pou bat ou, and then you're gonna be in denial. Ou pou hide, start hiding bruises on you, ou pou start hiding things. Ou bann zanmi, ou fanmir i kapab demann ou, be ki'n arive ek ou? You're not happy anymore. Ou pa dress up byen parey avan, ou you're not happy, you don't smile anymore. Ou of course, ou pou cover up pour li. Reason why is akoz in your mind, sometimes sa dimoun i kapab dir, sorry, mon'n bat ou, be mon'n tap ou akoz mon kontan ou. Sanze. Toultan sa viktim i mazinen ki sa dimoun ki pe abiz li, son abizer pou sanze. I pou sanze li, i pa pou fer ankor. And then it happens, i pa pou fer ankor, i pou sanze. Wi. En pti pe lo la? Wi, that is a good subject ou'n touch up, Sylvie, ki, yes, why does that happen? Again, mon pou dir ou, i go back to the abuser. Ki li pou dir ki, mon pou sanze, mon sorry, mon sorry, mon sorry. And mind you, Sylvie, zot very, very good at doing that, saying sorry. Eh? Selman they don't mean it. Prezan ou'n register sa dan ou lespri pou dir ki wi, vreman, i pou sanze, mon a donn li en pti gin letan, i a sanze. E i sanze tou. I annan letan kot zot sanze pour de trwa letan. Wi, i pou sanze pour maybe a week or two. But then, it's so much andan li ki he's gonna go back to that same old person again, unless i osi tou i get some help, which is good. Si i kapab acknowledge pour dir ki, yes, But how often do they do get help? En abizer i vin devan pour li ganny led? Eski i komen isi Sesel sa? You'll be surprised. I've had a few who's come forward pour dir yes, i agree pour dir ki yes, mon'n fer li. Wi. E mon pa konnen mannyer pour cope, e I want help about it, and it's driving me crazy ki mon anvi al commit suicide. Ok. Once sa dimoun in come to that phase ki pe reach out for help, e in admit to it, and healing starts with admitting anything. It starts with that, and that's the first step. E nou, nou la pour ed zot, zot osi, ok? Akoz zot osi tou, they need a lot of help mentally. Annou kas li an de, annou konmans avek abizer premyerman, akoz at the end of the day, ler nou fer, parey ou'n dir, nou al dan zot pase, se petet zot bann dimoun ki'n viv dan lakaz kot vyolans domestik ti egziste, zot osi zot in en viktim vyolans domestik. And to a certain extent, it's not an excuse, but it's the way they've been brought up. Correct. E i en refleksyon zot pase dan lefitir ou dan leprezan. Kestyon petet, ki bann progranm ki zot annan kot Division Quality of Life pour ankadre bann dimoun ki dan sa sitiasyon? Okay. First of all, at Quality of Life Division, ou vin war en therapist, which is either myself oubyen one of our other professional counselors and psychologists there. Wi. Apre sa, nou asize, nou have nou sessions ek ou. Apre, nou annan nou over to the mentoring and empowerment programming ki travay ansanm ek nou. We're a whole group ki, after that, nou work together with the mentoring section and empowerment section and programming ki nou kapab set them up in groups to help them for a little bit further. But still, they still attend their counseling session, all right? And when we see counseling session is done every week. Okay. Me ler nou war pour dir ki healing is taking place slowly and nou annan therapies ki nou fer zot fer, little, you know, little things ki nou, like little homework ki nou fer zot fer, therapies and how to love yourself, how to accept yourself. Petet la ki annan dimoun pe ekout nou, ki bann tips ki petet en dimoun ki'n nobou sorti dan en relasyon, i pe rekipere. What, dan top of your head, petet, konman en counselor, en dimoun ki pe ekout nou lo televizyon tanto, sou nou lo YouTube, ki bann pti tips ki zot kapab fer pour fer sa rekiperasyon? Pour fer sa, se, it may sound a bit silly to others, wi, me selman tou konman dir, pour dir ki, look at yourself in the mirror. Okay? Get ou lekor dan laglas. At least 5 minutes every morning or every evening, si ou kapab, morning or evening, depending on your time frame. For about 5 minutes, get ou dan laglas and tell yourself, who are you? For an example, mwan mon pou get mwan dan laglas, mon pou dir, be lekel Beryl? Who is Beryl? What does Beryl want? What does Beryl want to achieve? You talk to yourself, as much as stupid as it sounds or silly, but it's good to talk. You're looking at your reflection in the mirror, but you're talking about it. And don't try to put in the negative, okay? Nou try to go towards the positive. Yes, there will be a lot of stuff ki pou vin negatively, okay? Whether we want to move on with life, to find love again. Negative thoughts is gonna come. E ki, mon konnen nou'n anmenn love again, mon annan en kestyon, annefe, ki'n antre lo kote love again, sorti dan en relasyon kot ou ganny abize, antre dan en relasyon, trust? Yes. How easy or how difficult would that be in your next relationship? Or comparison, ou pe toultan konpare? Yes, it is very hard to trust again. Wi. Si ou pe move on to another relationship. Again, mon pou dir ou, take time. All right? The reason mon dir take time, se ki don't move fast into a relationship apre ki ou'n fini sorti dan enn. Ou bezwen donn ou lekor some time to love yourself, to be able to express yourself, to be able to find yourself again, find your happy self again. Then only love will come. How long does it take to find yourself? It depends. Mon mazinen, i annan dimoun dan lakour i dir, be, okay, find yourself. Sylvie, annefe, mon toultan mon dir zot, kestyon you need on a daily basis pour demann ou lekor, who am I? I enportan. E napa okenn dimoun ki pou kapab reponn sa kestyon pour ou, se ou menm ou, at the end of the day, ki pou bezwen demann ou lekor sa kestyon e reponn ou menm, akoz you are yourself. You are the only person who can answer these questions. Now, Beryl, parey mon dir, pour ou dekouver ou lekor, konn ou lekor, how long does it take? depends on the individual. Okay, it depends on the individual. So, the best thing is seek help mentally as well. Okay, once mon krwar, once you seek help mentally, it will probably guide you in the direction ki you will learn many things about ou lekor, all right? Things that you used to and love, enjoy doing before ki ou'n aret fer. Just simple things. Rekomans en aktivite spor, rekonekte avek bann dimoun ki ou ti byen avek, zanmi, fanmir. Akoz apre tou, ler nou antre dan en relasyon kot ou en viktim, ou tant pour ou dekonekte avek ou fanmir. So mon konnen i annan bokou fanmir la ki pe ekout nou probably pou dir, be, ki mwan mon kapab fer konman en fanmir ki pe on the outside, ki pe gete, pe vwar enn mon manm fanmir pe ganny abize? Ki keksoz ki sa lafanmir i kapab fer? Support sa dimoun. Okay, support sa dimoun mentally. Don't, many instances e cases nou'n war pour dir ki fanmir pou dir, pa mon'n dir ou mwan, pa mon'n dir ou ti koumsa. Wi. Don't do that. That's a no-no, okay? Pa bezwen fer sa. Akoz i pa bezwen tande sa la, li? Non, i pa bezwen tande tousala. Aktyelman, if you reverted to dir sa dimoun, I'm proud ki ou'n sorti dan sa relasyon. E mon la pour mon ed ou, pour mon support ou. Do that instead. Prezan sa dimoun pou recollect herself or himself again. Pou dir ki wi, at least mon annan en dimoun ki kapab konpran mwan, ki pe koz ek mwan, olye blanm mwan. Yeah. Lo kote zanfan, mon konnen nou tous en pti pe, i annan bokou fwa kot i annan zanfan ki involve dan bann relasyon kot i annan labi. How do we take care of the kids? It's a difficult situation when it comes to the children. Fodre nou asize, nou mazinen pour dir ki ler i annan en abuse dan en relasyon, zanfan pe war tousala. Wi. Kids are very observant, eh? Zot kapab observe any little thing. Zot sense it. They're children. Zot sense ler mom and dad is fighting or any person is fighting. Zot, but the main thing is, ou bezwen demann ou lekor en kestyon. Eski ou le ou zanfan grandi en zour, i osi tou dan menm pozisyon ki ou ladan ozordi? E si ou reponn non pour sa kestyon, then my guess is ou answer is there ki walk away. Yeah. Vwala, so, i enportan at the end of the day, en viktim, li ki pou bezwen pran son desizyon, si i pare ou pa ankor pare pour li sorti dan en relasyon, i annan fanmir ki parey mon'n dir, ou kapab rod led avek bann departman konsernen pour ed zot, pour ganny sa led, me at the end of the day, i sa dimoun li menm, li, i bezwen mantalman, emosyonelman, fizikman pare to seek help. E mon konnen nou'n koz lo sesyon pour bann dimoun ki perpetrate, ki abiz zot partner, ou sinon en dimoun dan zot lavi. Me annou koz lo bann viktim prezan. Wi. En pti pe progranm, what it entails, how it's catered for, lo la, vreman, an bref. Bann progranm kot Quality of Life Division. Program on Quality of Life Division, se ki we get them to recollect back to themselves. Par egzanp, si en dimoun in get abuse, many years, i pa'n travay. So what we do is a mentoring and empowerment or programming section, se ki zot travay ek sa dimoun very closely pour build their confidence, pour set them in task, get them back on the job force again, pour zot kapab, you know, rebuild themselves again. E ki bann partners ki Divizyon Quality of Life i travay avek? Ki bann key partners ki zot travay avek pour ensure ki at the end of the day, whether it's an abuser, whether it's a victim ki vin rod led kot zot departman, kot zot divizyon, i ganny tou sa ki i pe rode? So, ki bann key stakeholders ki zot travay avek? Nou travay, nou annan nou, par egzanp, mon dir ou, nou annan nou empowerment section and programming. So, zot menm, zot ki go deeper down the line, they know their stakeholders where to work with. Wi. So, mon plis lo counselling and psychotherapy area. Okay. So once mon refer zot on that section, then they go ahead and do their bit. Eski i annan pwen petet ki zot in bezwen petet kontakte Minister Lasante pour zot travay ansanm avek Minister Lasante, ouswa zot menm lo zot departman, zot annan zot sikolog, zot annan tou zot dimoun, zot pa bezwen refer to the Ministry of Health? No, we do, we do. Nou bezwen refer, we do referrals. Plus, nou annan Ministry of Health or any other department who refers cases to us, ki nou pran. Definitely. All right, so vwala, kot nou pe koz avek Beryl ozordi bomaten, lo kote labi, ou konnen, bann kestyon ki pe antre, so nimero pour text parey mon dir, ou kapab anvoy bann dernyen kestyon, BZS 252 01 70, ou sinon, ou kapab donn nou en pti call lo 428 97 64. Mon annan en text ki'n antre. Beryl, nou vwar bokou fwa, wi, nou koz lo dan lakour, dan lakour. Labi lo rezo sosyal, lately in vin enplorab, deplorab, kot nou vwar bokou dimoun pe servi bann platform rezo sosyal pour abize, pour fer bann diferan form labi, parey nou dir. En pti pe lo la, lo kote social media. Social media is a very hard thing pour i affect a person so badly, all right? Ki mentally it affects them twice as bad, all right? Mazinen pour dir ki your details are on social media, circulating on social media, and this is something ki nou face quite a lot at Quality of Life Division as counsellors, ki nou war ki kliyan i vin war nou in this sort of situation, ki nou bezwen help them, and it's a tough subject ki zot koz lo la, ki zot feel ashamed, ki especially Seychelles is so small, tou dimoun i konn kanmarad, ki si zot news pe circulate on social media, prezan tou dimoun i konn zot nouvel. It's hard for them to be able to walk out the door. Ou konnen, they prevent themselves from going shopping, pour zot sorti dan lakaz, and then they become isolated. I annan menm dimoun ki kit pei. Definitivman, and also the worst part of it is, ler ou become isolated and ou pe soufer with all that inside, you become very suicidal. And this is a very touchy subject ki nou bezwen approach with care. Si mon konnen i en size ase delika, en dimoun pe asize dan lakour la, an se moman, in fini antre dan self-isolation, suicidal thoughts are going through their minds. Premye keksoz ou pou dir li, an se moman la, en advice? Si ou pe asize pour le moman ou dan lakour e ou have suicidal thoughts right now in your mind, ki mon ti a kontan dir ou se ki, don't do it. Okay? There's much better things in life that is wonderful. All right? At the moment, mon konnen pour dir ki once you enter suicidal mode, ou pa pe mazin fanmir, ou pa pe mazin nothing at all right now. But just remember pour dir ki nou la pour nou help ou. At Quality of Life Division, we are here to help you. All right? You cannot suffer with this alone. Just give us a call. We are available to help you, to talk to you, and to be able to come to terms to resolve to your situation. And there's always a situation. Despite always one. All the darkness, mon krwar i enportan pour nou realize ki the saying is true, eh? It might be total darkness, but there's always a light at the end of the tunnel. You might not be seeing it, but by reaching out and getting help, petet sa dimoun i a ed ou pour vwar larealite, sa lalimyer ki petet ki ou pa pe vwar dan sa moman. E parey nou dir, i enportan pour ou ganny led, e led i annan dimoun ki pare pour ed ou. 4 39 79 79, i annan dimoun ki pe asize an se moman, pe espere pour ed ou pour kapab sorti dan nenport ki problenm ou santi ou ete. Beryl, any last words you want to share before we wrap things up and our program for today? Definitely. Mon dir ou pour dir ki you're not alone. Just remember, listeners out there, ki ou pa, you're not alone. All right? We're here for you. We're here to listen to you. Nou travay ansanm as a, you know, counselor and client relationship. And you're not alone. A vwala, Beryl, mersi pour vini ozordi. En size ase pertinan isi Sesel. Mon krwar resaman nou'n vwar en pti pe partou, lo televizyon, lo radyo, lo social media, kot i annan bann lensidan ki'n arive. E vwala kot ou, si ou en dimoun ki bezwen led, i annan dimoun ki pare pour ed ou, 4 39 79 79. I pou pran letan, Mwan osi, parey Beryl, mon pou dir fran, ozordi mon pou, premye fwa mon pou dir, mon ti en viktim ki ti ganny abize fizikman e in pran letan emosyonnelman, verbalman pour sorti dan relasyon, me apre tou, ler ou sorti, ou rod led, ou ganny led, e avoid pour judge everybody in the same book, parey nou dir. I enportan pour nou rod led, e ler nou gannyen, servi li to the maximum, parey nou dir, e